В бой! Рикошет. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Не пробил.